Cacandolig ti'n neud i ni heddiw, mae sgoffa ni be'r cam cynta ti wedi neud yn barod? Wel ydyn, ni wedi cyfuno popeth na, mae wedi bod yn y ffwrn dim cweit am awr a chwarter, ond mae wedi bod yn dechrau goginio fan hyn dyn ni. Nawr, yn amlwg, byddwch chi wedi goginio fe am awr a chwarter, a ni'n mynd i fod yn neud y top nawr. Felly, fel arfer, bisgedi yw'r Florentine, gyda'r cnau a'r ceirio, so ti'n canol lot o'r amser un o'r flwyddyn. Ond ni'n mynd i roi hwnna ar ben y deisien. Felly, cofio jyst nawr, wnaethon ni gadw 100 gram o'r cymysgedd. Do, felly mae hwnna yn mynd i fe mewn nawr i'r fowlen gyda 85 gram o almonau wedi dorri'n fan. Mae hwnna'n ychwanegol nawr i beth roi ti mewn, achos roi ti almonau mewn i'r disien hefyd, ynddo fe? Ie, felly, rai man oedd reina, sori, rein di sleisio i rein tran, ie, ti'n eitha reit, ie. A wedyn 85 gram o'r cnau Brazil, fwy almonau, ond rai cyfan yw'r ein heb crôn, 50 gram, a wedyn 50 gram o'r cnau cyll yma mewn, a wedyn ceirios 140 gram. Felly mae reina gyd yn mynd i fowlen fan hyn, a jyst i gael popeth ei gilydd, 100 gram o syrup eiraidd nawr yn mynd mewn hefyd. Wel, mor araf a fi'n trial gweud efo na. Ond falle llwy twym i ddod â hwnna allan helpu hefyd, felly mae hwnna i gyd yn cael ei gyfuno fanna. A felly mae hwnna wedyn yn mynd i fynd ar ben y deisien, a ni'n mynd i goginio hwnna am ryw 40 munud arall. Jyst yn awgrymu, chi yn cadw llygad ar yr amser. Mae'r amser yn iawn, chi'n gwybod, a dych chi ddim moyn goginio'r deisien. A falle rhywbeth arall sy'n helpu ddim goginio'r deisien yw'r papur. Felly, cyn roi'r deisien mewn, lapio hwn gyda'r papur newyddion o gwmpas, a gan bod yn y ffwrn am ryw 2 awr, mae hwnna'n mynd i amddiffyn tu allan a ddim mynd i gael gormod o lew tywyll rownd y deisien. Ond fel goginio drwad yn dweud ti. Ydych, ie. Perig hwnna'n glosgu. Na, neith ddim, mae'r ffwrn ddim rhy gynnes, ydw e, a hefyd, jyst bod e ddim yn cyffwrdd y cefn lle mae'r fan, ynddo fe, tmod, bydd ydi digon saff. Ie, bydd ydi tan yr hyd. Fe'n gweud, wedi'n yn gyfrifol am unrhyw beth sy'n digwydd. Felly mae hwnna i gyd... Felly fel frydol, Catrin, os wedi nôl i'n cam y funud nawr te, i ti di roi'r deisien mewn yn hirach na mae wedi bod yn ni wrth reswm. Yn amlwg, awr a chwarter. Awr a chwarter mewn, wedyn i ti'n roi hwn ar ei benne. Roi ar ei benne ydyn, a wedyn mae rhaid ni goginio hwn eto gan bod na gymysgedd amrwd ynddo fe, tmod, coginio hwnna am ryw 40 munud arall, a ni'n rhoi ffoil ar ei benne, achos di ni ddim moyn i fel liwo gormod. Reit. A wedyn, jyst i gymlethu pethau, ni'n tynnu'r ffoil bant am y 10 munud ola mwyn cael y lliw hyfryd eiraidd ne ar benne. Reit. Felly, amseru'r cyfan a byddwch chi'n iawn, achos mae modd anghofio am y pethau hyn yn y ffwrn. Felly, fel allwch chi weld, mae'r deisien dynnu fan hyn, nes i on bore yma yn barod. A felly, jyst i wneud rhywbeth bach gwahanol ar ei benne nawr, mae modd prynu pethau hyfryd i gael nawr. Mae'r chwistryllu'r air un dros fe, felly mae modd bwyta hwn. A so allwch chi weld, mae'n rhoi'r glitter a sglein perthyn dros y cyfan. Mae'r cnau yn dechrau ddisgwyl fel gemau, a mae e jyst yn neud yr holl beth yn disgwyl bach fwy special gan ddod i'n ddolig. Ti'n gallu cael hwnna, ti'n gwybod, mewn arian hefyd? Ti'n gwybod, Ond mae lot o bethau ar y wean yr archfarchnad i gael dyddiau hyn, ond mae rhaid sicrhau bod chi'n gallu fwyta fe, ond ar ôl wneud y deisien, di chi ddim moyn gallu fwyta fe. Sbreio'r coesau, felly mae hwnna i gyd fanna, wedyn i wneud addurniadau jyst rhywbeth bach syml, mae pawb yn gallu wneud, yw'r jyst yr eisyn fondant yn eto i gael yn yr archfarchnad, rolio hwn mas. Oedd hwnna'n wyrdd pan ges ti fe? Oedd e'n wyrdd oedd, Sian, so mae modd prynu rhain. Ti'n prynu fe yn y lliw? Os. Ti'n gallu di gomentris, neu dod y hun o'r cychwyn, efo adio lliw gwyrdd y hun os ti isio neud o'r... O, gallet, ie, dim problem. Ond felly celyn i fi mi roi ymlaen, a mae teclyn dy fi fan hyn, ond eto, os does dim, gallwch chi dorri allan, gallwch chi roi ser, ty beth chi moyn. Jyst gwasgu'r cyfan lawr, a wedyn mae hwnna'n dod
allan wedyn, fanna, yn debyg i'r rhain, yn barod fanna. A dy ti rolbren fach iawn fanna hefyd? Mae hwnna'n ar gyfer neu t-shirt a pethau fel yna? Mae hwnna'n un bach special ydi ar gyfer neu pethau ffordd hyn, t'mod. Ond, t'mod, eto gallu di fod bach fwy naturiol yn fel ti'n addurno, just lan i ti i fod yn greadigol, ty beth sy'n addas o just wneud rheina fanna nawr, just gwasgu'r rheina mewn fanna, just rhywbeth bach, t'mod, just i wneud e bach fwy. Mae hwn yn mynd i edrych yn wahanol iawn i rhywbeth sydd wedi eison, dwi e? Ydy. Ti'n rhoi eisyn ar ei benne, yn aml. Ti'n lot o bobl, dim ond, ti'n mae'r eisyn a mwy o blas na'r disen weithiau. Ti'n blasu'r disen fan hyn. Y disen, ie. Y disen yw'r ffocws. Yn amlwg, t'mod, ie, mae'r eisyn yn cadw'r disen lot yn hirach, wrth gwrs, ynddo fe, ond t'mod, mae lot o bobl yn tynnu hwnna bant, felly, t'mod, does dim lot o bwrpas wedyn, ynddo fe? Ti'n wedys ti bod yn cadw beth di bythefnos, so alle ti'n neud un o'r rhain nawr, fel... Anid arall wedyn. Anid arall Dolig, ti'n cam ymlaen i. Eitha reit, chi'n eitha reit. Fi eisiau gwybod beth yw'r sponge na sta ti draw fanna, cofio, achos dwi eisiau... Felly, ie, unwaith sydd wedi gwneud rein, os ych chi yn drefnus, gallwch chi roi nhw ymlaen fan hyn i sychu, a sychu bach fwy naturiol fel bod nhw'n plygu ynddo fe fel deilen go iawn, felly jyst rhywbeth i teclyn i sychu. A'n amlwg jyst rhyban bach pert wedyn i orffen, un bach gwyrdd fan hyn. A na ni? Ffantastig. A rhyban bach pert. Paid e gau yn orfodwch sy'n eisiau darbach. Na, mae eisiau ni dorri, ti eitha reit, na i ddechrau dorri. Dim problem.